Hrơi anai, hrơi Khua tal rơma amăng thun đăo. Hmư̆ sa črăn hiăp tơlơi mơak klă Matthêô črăn 5, glông 13 truh pơ 16. Ƀing gih yơh hra kơ lŏn tơnah. Tơdah hra jing tơbiă, hăng hơget arăng amra pơƀăt gơ̆, sĭt gơ̆ ƀu hmâo yua hơget hơget tah. Sa glŏm pơ gah rơngiao, hăng juă lui ƀơi tơkai arăng. Ƀing gih bơngač kơ rơngit lŏn. Sa boh kơđông pơdơ̆ng ƀơi kơčŏng čư̆ ƀu dưi pơdŏp ôh. Arăng ƀu tuč apui kơđen hăng pioh gơ̆ gah rơgŭp rơĭ ôh. Samơ̆ ƀơi gong apui kiăng kơ gơ̆ pơrơđah brơi kơ abih bang ƀing pô dŏ amăng sang. Tui anŭn mơ̆n bơngač ƀing gih brơi rơđah gah anăp arăng kiăng kơ gơñu ƀuh bruă hiam ƀing gih hăng pơư pơang kơ Ama ƀing gih ƀơi adai. Anŭn yơh, ơ adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp. Hiăp Yêsu Khua ñu pơhmu amăng hrơi anai dua mơta. Mơta sa ñu čơlĕ kơ ƀing ta, ƀing ta yơh jing hra pơƀăt kơ ƀơi lŏn tơnah, čơlĕ pơƀăt kơ ƀing mơnuih mơnam ka ƀu thâo jơlan đăo. Anŭn ñu kiăng ƀing ta hơdip amăng rĭm hrơi, brơi kơ ta thâo triăng jơnum hăng triăng hmư̆ hiăp. Mơ̆ng bruă ta triăng jơnum hăng hmư̆ hiăp, jing ta kar jing hra hăng pơƀăt mơ̆ng lŏn tơnah. Anŭn jing ñu lĕ mơ̆ng anai anŭn jing ƀing ta yơh jing hra. Tơdah hra jing tơbiă, jing anăn hra tơhmô tŭ yua tah, jing arăng amra lui yơh, lĕ glŏm yơh. Anŭn pơhmu glaĭ kơ pran jua ta pô hăng gah kơ Yêsu Khua dơ̆ng. Tơdah pran jua ta tơbiă hĭ, hăng rơŏt hĭ, jing gah tơlơi đăo hăng Yêsu Khua, jing tơhmô tŭ yua dơ̆ng tah. Jing tơlơi đăo đôč đač yơh. Anŭn jing ƀu djơ̆ lĕ hra pơƀăt ƀơi lŏn tơnah tah. Jing ta thâo laih ta jing hra samơ̆ hra ƀu ƀăt ôh, jing tơhmô tŭ yua ôh. Anŭn jing Yêsu Khua ñu pơhmu rơđah yơh samơ̆ bruă ngă tui tui hăng kơ mơ̆n pran kơ pô jing tơnap yơh. Ka ƀu thâo hơdip tui jing hra ƀăt biă ôh. Anŭn tal dua dơ̆ng ñu lĕ ƀing gih yơh jing bơngač hăng pơčrang ƀơi lŏn tơnah anai. Ƀu hmâo hlơi ôh čuh apui kơđen hăng gôm hĭ amăng rơĭ. Hăng lơ̆m ta čuh apui kơđen jing ta amra pơdơ̆ng kơčŏng kơčư̆ ƀôdah pơdơ̆ng gong kiăng kơ rơđah abih bang. Anŭn jing ñu lĕ tơlơi anŏ apui anai. Jing rĭm čô ƀing ta lơ̆m ta tui đăo, jing ta jing bơngač lu ƀuh rơđah. Kiăng kơ ƀôn lan ka ƀu thâo ƀuh rơđah, kiăng kơ thâo krăn ta mơnuih hiam tơpă, brơi kơ arăng kiăng čŏ tui. Anŭn tơlơi hơdip, mơ̆ng tơlơi hơdip yơh, jing tơlơi biă anai. Tơdah ta hơdip hiam, wơ̆t kơ amăng sang anŏ, wơ̆t kơ ƀut ƀat adơi ayŏng gah rơngiao. Ta yua tơlơi tơpă hiam, sĭt yơh arăng ƀuh tui amăng tơlơi hơdip ta tơpă hiam, jing arăng thâo krăn yơh, jing ta ană Ama Adai, ană bơngač. Tơdah ta ƀu hơdip hiam ôh, ta anăn đăo samơ̆ hơdip lu kơ tơlơi ngă ča čot, tơlơi hưp ham tui anai. Sĭt jing tơlơi bơngač ƀing ta ƀu djơ̆ dơ̆ng tah. Anŭn jing ƀu djơ̆ hăng Yêsu Khua lĕ ƀing ta jing bơngač dơ̆ng tah. Jing ta thâo laih ta tui jơlan hiam Khua. Jing tơlơi hơdip amăng lŏn tơnah anai ƀu dưi hưp ham ôh, ƀu dưi ngă ča čot ôh. Samơ̆ pran jua ta prŏng đơi tơlơi mơak mơak ƀơi lŏn tơnah anai. Jing tơlơi hơdip ƀing ta ƀu hmâo čang rơmang tah kơ hiăp Khua. Jing amra kơnam gôm hĭ abih yơh. Anŭn jing kâo ruai, kâo mơ̆n glaĭ kơ pô, wơ̆t kơ abih bang ƀing ta, kiăng kơ hrăm hrŏm, hăng iâu laĭ hrŏm, kiăng kơ rĭm kơ čô ƀing ta jing ană bơngač, rĭm čô ƀing ta jing hra pơƀăt ƀơi lŏn tơnah anai. Jing kâo bơni kơ Khua Yang Adai, hăng bơni kơ ƀing ta, tui anŭn kâo ruai.